Mukegulu, ndi nyaka uri ndi ni bvisele khagala hafha kha zwiṅwe hafha ni ḓivhe hezwinoni zwithu musi ni tshi ṱangana nazwo. Ri na tshaka dza vhana vho fhambananaho hafha miṱani ya vhoriṋe kana miḓini yashu. Ri na hounoni ṅwana o no pfhi Goṅoṅo nga Tshivenḓa, ra vha na ṅwana hoyo muṅwe o no pfhi Ndeṅwa, ra vha na muṅwe ṅwana ane vhakegulu vha mu vhidza uri u pfhi Buphuthe, ra vha na muṅwe ṅwana ane a vhidzwa upfhi Tshidzingindi. Zwino hafha kha vho Tshidzingindi that's why vho Tshidzingindi ndo vha vhea mafhedzisoni, vho Tshidzingindi dzi a vhuya fhedzi a irani ri ni ṱalutshedze nga hounoni ṅwana o no pfhi Goṅoṅo. Goṅoṅo ndi ṅwana ane kanzhi tshiṅwe tshifhinga ni ḓo mu wana o nembeledza duda nahone a tshi khou lila heḽia duda o ḽi litsha a tshi khou ni sumbedza ḽone uri ḽo bva a si khou ḽi ita tshithu. U sokou takutshedza na tshililo huṅwe na huṅwe ndi goṅoṅo ṅwana, u tou mu ṅwaya fhedzi ndi u zhamba ndi goṅoṅo. Zwino a ri ye phanḓa ndi ni sumbedze hounoni muṅwe ane a pfhi Ndeṅwa, hounoni ane a pfhi Ndeṅwa ndi ṅwana ane zwi ḓa ngauri o lemala ende tshiṅwe tshifhinga na musi a songo to lemiwa ene muṋe u to ḓi ita u to zwi ita. Ri anga soko ri hanefhaḽa vhathuni a sokou tou ṋamelekanya na vhayeni, soko farekanya na dzi founu dza vheiwa soko lilela dzi founu dza vheiwe soko ni ṋamelekanya hanefhaḽa hu goloini na wana a khou sokou nyanga u vula kana a khou sokou i talatadza nga zwibigiri hanefhaḽa. Ṋamelekanya dzi sutu dzoṱhe dzi a dzhenisa na milenzhe dzi sotoni ndi ndeṅwa hoyu ṅwana. Zwino iḓani ri fhirele irani ri fhirele phanḓa kha yo no pfhi Buphuthe. Hei Buphuthe vha tshi vha ri ndi Buphuthe zwi vha zwo ḓa na nga zwiitwana zwa hone hezwi zwa u sa ni sedze ngeno zwa u sa vukeka a hu ngo thanyiwa hafho kha vho Buphuthe. Hu nga dzheniwa na muliloni, ha hu nga dzheniwa na muliloni. Na vho ṋowa vha sokou baiza vha nga wana vha tshi khou yeliwa muthu ono ḓi thanya mara na wana a tshi vho nyaga u vha fara vho ṋowa kha vho Buphuthe a hu fhiwi tshithu. Dzheniwa na badani tshiṅwe na tshiṅwe tshi a konadzea kha vho Buphuthe. Right ḓa ri ḓe hafha kha havha vho fhedzisela kha musanda muhulwane vhone vhaṋe vho Tshidzingindi vhone vhaṋe. Tshidzingindi ndi ṅwana ane hoyo ha vhuya tswenya that's why vha ita upfhi Tshidzingindi. Vho Tshidzingindi ndi muthu ane havhaḽa ṅwana ni a vha sia vha vhoṱhe ni a vhafha vhuswa vha ḽa vhuswa o ralo vhu fhedzi ha no problem hu na tshisevho ahuna tshisevho vho Tshidzingindi vha ḓi ḽela ahuna na mathada. Ni tshi khou fara lwendo ni a ḓi vha sia na khia na ri ndi khou ṱuwa vha khou ya gai a vha na problem a vha vhudzisi na zwo ni khou ya gai. Ini nga sokou tou vha vhudza uri ndi khou ṱuwa ṱaṱa kha vha salei kha salei a ri ee ndi ḓo sala ndi tshi tamba. Vhudzisani uri u khou amba uri u ḓo sala a tshi tamba na nnyi, oi u khou amba u sala a tshi tamba na murunzi wawe. Ṱuwa tshi khou gidima tshi tshi khou tamba na murunzi tamba tshi gidima na murunzi watsho u swikela tshi tshi tou fara khofhe tsha eḓela tsho ḓi fara vhuswa sinḓa.